Madhubi no bo ang nijini text khaikha do, hwnkhe Madhubi no text khaimani Madhubi ano sao je, wngko ang saiman tongo nwng joljak tongkha na, haiphano situation se amtwi wng thangkha, sajak twi wng thangkha ta, tabuk wngko ang wngko mane sorry rok wng sao do, bono khe ang sakha do, ako ang nono chaya hiya, nono bo ang hamya hiya, situation amtwi wngkhe bo obviously atwi jora jora wngo, haiphano nwng jodi ma hwnkha khe a part no nwng trim khai ridi, ani je mung nama jaga ni a video no cut khai ridi, bono samani srapsa tongwi bo reply rw do, okay wng sao. Okay wng sama se delete se khaiya, okay wng sama se delete se khailiya. Oro khe double bathiri jo delete khaiya khe soro bisi tisa khari jo khan mung bai. Tisa hano sai tong kha. Iko bo bo aphuru drugs rok nawi news rogo viral wngjak hwnkha ba hinwi. Ang khai buphuru drugs nawi ar thang ang khe viral wng tong jo kha hwno. Haiphano ang kebno influence bo khai tongya norok bo hwnwi hwnwi ani chaya ang gosi tong khe tabuk norok a pokjak kokno le tangwi tikhlai ba bar bar. Borok kaisa nijini past no pogwi kaisa bwrwi borok nijini past no pogwi future o kaham khe thangna bagwi present o kaham khe tongna bagwi try khai tongo. Haiphano omtwi hai borok rokni bagwi no borok rok kwrwi da mane tam sanai mane tak ang explain khaina rwngya do aswk tophano mane amtwi khe khana mankha na borok ni kwrwi da bokhorogo pressure hapthang tang mane nwng hamwi tongma jora se nono bui nwng kaham khe tongwi tongo nwng kunu sima kwrwi nwng a jaga o jaga a jaga o jaga teisa guri phuri khiklai paijago. Ye ang ani podcast mane ang kaisa podcast khaima jaga o ang nijini gosi je ang wngtwi wngya hai khe phiya norok tangdi ang kebno influence bo khaina thangya kunu ang kaham samung khai hai khe ang proud bo feel khai sai tongya do. Kaisa borok wngma no pogwi no nije accept khai, niji chaya no accept khai, nije yapri kwtal sai tongma jaga se norok tei borok ni bagwi no mane tamo sanai a kok no teisa bwrwi tei teisa a kok no teisa guri phuri, guri phuri, guri phuri norok kwnwi kwtham khe kai lai kha, a borok ni bokhorok tamo wngnai? Tamo wngnai hwno? Norok bo bujina nango, saimankha norok adike sana swkang je video khaimani o le o drugs ni kok bwtwkhe phai ba? Bwtwkhe phai? Mane ang to ani amo bai kunu lenden se kwrwi wngkha, khe ani a mane acting khaimani jaga o bai o drugs namani bai oro tamo connection ba? Ang to drugs nwng twtwi, nwng twtwi ang to video khai tongwi ya bwle je video nwng twtwi ang nesha khai twi da. Abir kaisa voice recording khwna rw do, a voice recording o bini mwnai pho a bwrwi sao je wngko Madhubi song ani bagwi hamya salai pho kaisa program thang poro borok sapo je wngko ta khe Victoria song bai se video khailai sipu. Mane borok kwrwi khana ta hinwi hwnkhe Madhubi bo sa atwi rok hinwi sapo ta, a bagwi ni bono manharkha. Borok kwrwi khana dunia o aswk borok kwbangma, ang simi ya bele video khainai borok no hana khe buino nahar mano. Hwnkhe domla bad siri sidi. Are ani past to ang jespa nang a past ni norok tang kari salai bo kaisa jaga thangwi nwng bo kaisa bwrwi no bele. Hwnkhe je norok je aro asugwi je ani bagwi salai mani a borok khe bwrwi ya de ba. Norok kaisa bwrwi wngwi kaisa bwrwi ni bagwi bahai khe saiman je kahai bahai khe mwnwi man norok je o bwrwi atwi se bele bo ba ang ko drugs chajak se bele agi hai rai atwi rok hwnwi hwnkhe tei kaisa o kok bo khna je Surbi sao do mane tini nugo ta ang atwi hinwi samani je o bo ba news rok kajak se bele drugs rok nawi hwnkhe bo niji bini video sao bo ba drugs rok nawi news rok kajak tei kaisa phoro kubui da chengra da ang saimanya so he nwng kubui da chengra da sai maya khe nwng tangwi saba nwng nukha. Nwng ang tabuk a news ang nango do, ano obo amane ang niji saimaya kha ang buphuru drugs chawi ni ang news o viral wng tong. Mane ani buphuru news kogwi buphuru ang drugs chamani ang news o tong. Tabuk ano ang o video nango, anyhow ang nango. Tangwi himale ang wngma se kwrwi ang buphuru drugs chawi ang news o viral wng tong kha, ang saimaya kha nwng khe boro no, norok khe boro no program thangwi sai tong lai kha no ani kok no. Ang wngma tongkhe sari ta norok, mane ang news o kamo thik no, ang nakha agi do, ang tophano ang proud wngwi sati ang nakha, ang chaya khaikhe, ang mistake khaikhe, haiphano ang abono pogwi, ang ani past no ang ekdom bad rwui ne, ang tak future o bwthai kaham khe thangmano, present o bwthai kaham khe tongmano, ang obo nai ang tak tongwi tongna bele. Norok khe tam nai ba? Naidi nwng ang bai sinijak boya. Surobi no bo ang siniya, Madhubi no bo ang siniya, ang borok no nukjak boya, kuno boya. Mane, buini khuk khuk khnama bai le norok ano aswk khe sana nangliya ta, hwnkhe do ang tei kaisa do, ang o video nugwi ne ang da Abir bai bo kok saka, da Abir bai call khaya khoni bo ang kok saka do. Ang pore ang Madhubi no bo ang text khaikha do, ang nijini text khaikha, ang bono text khai saka norok je salaimani ang nono chaya hiya do, thik ase, tophano o video no. So, hello guys, ang saimanya tongo do, ang bwtwi khe start khainai, nervous wng tongkha ang, tamo mala ang phone chap swmai tongkha, tamo bwtwi khe aro ani mung phaikha, tamo phaikha. Hwnkhe ang oro video khai, mane nukjak mankha, hwnkhe hai se do ang bo khaya wng tongmani no, haiphano ang o problem o khe kwrwi, ang kunu bo saimaya, kunu bo kwrwi, tangwi bo ani mung phaikha, ang omo saimaya. Main khe tamo ang video khaimani. Abo se ang chaliya, naro thang ang khaimani, ano da bising call khaio kha, ang khe borok video khaidi hinwi saka, mane phaidi hinwi saka, ang thangkha video khaikha. A video khaimani no bo tamo wngjak laikha. Video ni kokno se ta kari lai, wa lai, ani mungno khui tong laio. Ang khe omo chamaya, ang tongkhe se norok ani kokno sadi, ang nong problem ang kwb kwrwi, kunu sai maya, nong nang sip siniya. Da Abir kaisa voice recording khwna rwo do, a voice recording o bini mwnai pho, a bwrwi sao je, wngko Madhubi song ani bagwi hamya salai pho, kaisa program o thang phoro borok sapo je. Puilano lamsogo bayapsongno ani YouTube channel o haino hai tinini kwtal video o. Bayapsong norok tini nugwi mannai khoroksa bobo reels rogo belai kheno popular wngjak tei viral wngjak. Khoroksa bini mung wngkha Victoria Debbarma. Hwnkhe bayapsong bobo haino hai Facebook live o phai sok paikha, tamoni bagwi bo phai sok paikha, hwnkhe norokno abono ang tini swbai sukrubwi puila se paithak jora sawi khwna rwnai bayapsong. Hwnkhe Victoria nukjakmani karon wngkha Surubi Debbarma tei Madhubi Rupini. Borok kwnwi Victoria no twiwi bini kok saisika, tamo hwnkha hinkhe tamo saka, drugs, drugs naharo hwnwi samani bisingtwi bo belai kheno jolijakha, tamoni bagwi ani kokno norok sanani nang. Ang kisasa Abir bai borok short film khaidi hinwi sawi ang khaikha, ani tamo dos, norok tamoni ani phaisingtwi norok kok sanani nang hwnwi bo sai khwnarikha live o. Hwnkha hinkhe Madhubi Rupini bo nakar sankha pho, hwnkhe haiphano bo jolijakha belai kheno. Ang khoroksa borok tabuk norok Abir bai Madhubi Rupini phano kok banglaikha. A banglaimani bisingtwi buini phaisingo kok samani abo belai kheno chaya. Hwnkhe abo hairok samani belai kheno chaya no, tamo hwnkha hinkhe buini bui jeswk phano wnglai tongdi ba kebono twiwi kok samani chaya ta hamyarok. Hwnkha hinkhe bayapsong abono twino jolijakha belai kheno. A jolijakma bagwino bo tini saka, nok ano no nukha, phiyaba phunukmaya hwnkha hinkhe belai kheno bejal tongo hwnwi saka, proof ma phunuknai. Bo jorao bo drugs nahar tei bo sono drugs chakha, abono proof ma phunuknai hwnwi bo tabuk reply rwui yasi theng theng khai sai tongo bayapsong, norok nugwi mankha video ni screen o bo. Hwnkha hinkhe kebo bai kebo walaikha ba suklaikha, hwnkhe norok abo hai buini phaisingo saya khe belai kheno chao. Tamo hwnkha hinkhe kisa bwkhano doicho khlaiwi tongmankha aswkno chao buini phaisingo kok saya karwi. Buini phaisingo kok samani rok belai kheno abo hamyano kwlaio bayapsong. Ba bo borok kaham phano wngthung, hamya phano wngthung ta. Hwnkha hinkhe tobo buini phaisingo kok samani chaya. Abo kutamya kutamya abo nuhunjagwi mano. Bichar achar rok khlaina thangkhai bo nuhunjagwi mano. Nwngno nukha ba sokha. Abo hai rok hinjagwi mano. Hwnkhe abono bayapsong abo hai rogo thamani chaya belai kheno. Hwnkhe abo belai kheno chayano hinjago. Hwnkha hinkhe bayapsong borok to tabuk belai kheno fight choliwi tongo. Tabuk proof phunukmaya hinkhe bejal tongo thik thik. Hwnkha hinkhe bayapsong norok abo hai kheno support khai tongdi, tei nainani ta pokdi ani video no, hwnkhe norok buji mankha hinwi kha khlaio. Victoria tamo saka, hwnkhe tamo sai khwnarikha, bo o short film no twino bo live o mo phaisio. Hwnkhe bayapsong tinini video aswk twino, norokno jotono belai belai kheno tinini video o hambai.